Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwancho mwarigereria w'Ensoko TV karibu sana semesa yama yakuru Ensoko ensa emo hasubu tukobwega bwe 13 mutinyo gatano kabiro mwaka bw'ekiri bubere 2025 ne monche nkuru kwa Clinton Ndigi no gusaba kwa ngari tukerigarie Jumatatu ya kwirira senchirerengia nabe gukwegokire nemeroberio ya gendrira sembeo y'Ensoko TV karansa bono ketosanga so bwama yabariki baitu bamangana basangireri kuru asema mbiyare ngentambe wikachinga kechiga nche nkuru kwa Clinton Ndigi asedi bagari timu ngi makuru ase studio ya kabere twagosabirwe karanso ike obenainte kurbono oika omwerio toranyora senchira yoboikirano ayegane gatia tukwariga ndatyo botkobwara wako wewe huko lazima uchunge na ujue mtoto wako ako pande gani, anafanya nini, ako na nani, ulimwachia nani, ako safe. Omwakilishi w'abasubati county ya Nyamira ogikeire bikore by'ugotachirwanse kwa abana banyaruka asatebire abayibori barenda abana babo. It has been decided that these proceedings will adjourn until tomorrow morning at 9 a.m. on the day. Ekina kimo jumbo na Kuru Town East kyo kya mubwatirania hasokurwa chinkwa na chogo segete segia se bunge ya Olkalau yasukiwe gocha ankyo ne komite tendrete kurumulekera chimbo cheba na siasa ya IEBC. Today the boys displayed a very good game. We are going to correct one or two things and we are looking forward for a better game, come at the nationals and experience good football. Na se chigosori eskuria secondary ya highway na bwa banyankongo be chigosori chomopira wa magoro ha sorgongorwa Nairobi. Karibu sana, wana senchira ya vena tuko chakana roboti rukubwatia ase eskuru ye secondary ya St. Paul's Nyankanda hiyo kutoka se ward ya Monyerero ebunga kitutu cha North County ya Kisii niko yasi kirwa segeka maega yo muriro kubwata nse na guturubania imirubirio ya butambe kubwatika no muriro yo onekiwa gusamba bosonekiwa gusamba chinyomba cy'uburaro cyabana abamuraho butubugukera rero na gusamba enibo yekerengo hekyo gitaramanywa wikera bonega nonya nabo niko bono obutuki bwachakiwe eriwende konje erigo cyakonekia ingikerete umuruyo kubwata negati yaborkiwa niko bono bagendrete kuringori wa kubwatikana negekorekyo. Nasi skuru ya St. Paul's Nyakanda Senior asenibo yekerengo getamanyiri yabakegosaligwa kubwatikana no gotibuka kumurero asobotko bugokera rero kohenekia egekorekyo no mo director w'Ekisemi Korwasi sub county ya Marani Justice Kemei asairira buna omurero yo ni gotibugete ase chinyomba cy'uburaro cy'abana abamura. Na muda wa saa 3 ya usiku kulikuwa na kisa ya moto ambapo shule ya vulana ya shule hii ilipata kuchomeka karibu saa 3 ya usiku. Nigo yabetereria egeikaro kia bene gokorekana ne body yeskuru amona babwatani a b'Ekisemi asemeroberio ya botambe yeskuru iyo yatenenigwa na gosie kwa asegeka eryoko bali baga gokora amoncherio na kumanya enibo yasalirigwe. Mashauri ya shule board of management wamekutana tangu asubuhi na wamechukua uamuzi ya kwamba the student is temporarily closed for a few days so that we take stock of the losses encountered in the dormitory and also rectify a few issues, the property that was destroyed in the dormitory before the students report back.
boigo nigo botuki bogendete kwenekigwa ase kurinde abakagerwa begekore ekyo bagendete kuringorigwa. Has been going on right from last night. The DCIO and the other law enforcement agencies wamekuwa katika shule to investigate the matter, and the process is still going on. The investigations are still going on. The investigation is going on. A few suspects are still being processed at the office of the DCIO, and the parents of the students have also equally been invited there. And I don't want to comment so much because investigations are still going on, and we are going to get a final report later. Thank you so much. Kerubo Frida, Ensoko TV. Memono Morikito Frida Kerubo naroboti rwa senchira yobo ikiranto guskabosyo mwancho murigaria umurayi bo basubati kurwa se county ya Nyamira nigo bona sabira abayibori banyari ko babakorenda abana babo hanne muno kinyaruka kubwatekana nebikore byoboiti hamuno gotachirwense kwabere ko komentakana sorongorwa gusi ka ukwana litkori ya rero hase school ya Gucha igotoka se ward ya Bosamaro hebunge West Mugirango ime county ya Nyamira ekirarenge ko bwatoka chitangi cyamache chihema marangeti nabwo hebitamba gocyase na boigo gotia ase abamenye bensemeyo nigekerekyo kasobwamo hamono motendri Olek Victoria South Development Agency Jacqueline Kemunto bakeire ekoko serikali yumura ibwense William Ruto hasate birenga nonya ndiria atari serikali muse kera atari ase serikali nigarachie konekia gotanga magendro gochase ensemeyo Murikito Steven Nyariki namange Nase eskuru ya secondary ya Gucha yogotoka se ward ya Bosamare bunge ya West Mugirango ya Nyamira asomo yega orawa no mutende wa basubati Nyamira mosubati Arusha mumanyi asobigo mutende Olek Victoria South Water Works Development Agency mosubati Jacqueline Kemunto ikiranaroro aiga Arusha mumanyi obwatoke kurenti ndigo cyabayibori nganere byabarenda abana babo ekere bikore bya mentikande byoboiti nabo igotokerwanse kwa abana bakiasa rogongorwa gusi. Jukumu lenu ni kulinda watoto, na mnajua sheria yetu inasema mtoto akiwa chini ya miaka 18 huyu anahesabiwa mtoto. Mahali popote ambapo wewe uko lazima uchunge na ujue mtoto wako ako pande gani, anafanya nini, ako na nani, ulimwachia nani, ako safe. Yekerekyo Arusha bwatoka tangicha maji go skuru ase county ya Nyamira nabo igoche ma gochia ase ebyombe nabo igoko bwatoka ebitamba byo bochenu gochia saboro kyo be skuru kwete mama county dale ko batindi batokoni ibetinto koni ninaenda bora mwana hata bagia maizo na batabine kenda gete hata bamoya yako tuitana mu Rusia otani ekingo takere orote mama na chitangi chinechi chitangi chenu chirega na kwana ira baina boino ruya na retire chitangi chinene abana baitu bata kunywa maji tisani tari tambwe na chiecho baminto inkinaenda motagete ekerekyo nigo Arusha gendere kwigirira serikali erabisi na gotebanga nyore ndi atari ase serikali gotanga magendero kamna ya igata ariko nyara ko bakago ikiraniwa onyara tare ngali ase serikali eria ama ene twara konyora chitangitiri konyora nare igo ngali ase serikali eria naende na atavire torete rwegesima kwanza bone toteri chaki aenda kwane serikali na iche kondo mosukumesie torete rwegibinde abantu balinde batoko chigosaba nimba banyete serikali yabo ekoroku Kenya kwanza naenda bana bapate slogan ya tu mwana ngomona ndo kare bana kinga inu tu tamwana to ebinte bana kinga tu tamwana to ebinte yo mwanje tu tamwana ebinte pasare boronga bana kinga nigekerekyo boigo Arusha gendere korarianga epara ekubwatania nsemo ya pondeni gochia magombo neche kobekwerami no monene bwense Moske William Samuel Ruto
ekerekio nigo cherusha genderere korarie ganga yaye yogo cha koborie ekero kyo gavana haso mwaka 2027 inkinaende motegete kakiterusha nelicharamorat morang'agiri baga ingukwana buya naende kore moina buya kubaragane twarabaire na barabu turiko basintonto tubachaetira kirire abantu nkorera bari abantu bararamiremeri aba buya iko kakane tararekana bari sake nabagurire nanti mwari gasi bakora bana kuna bagurira kagaki erambie gocha mobeta yare mongererie gete 2027 korubago samaro na modo cyabami na bari buya abagaka bari buya abasai bari buya bantu banjire cherusha mumanyi nero kanywaregende igo bono tigatubwatisie serikali egekora serikali ngotereterera amache naende tubwatisie omongi na cherusha ama ene piti gamba tayo na ene chenate na no mwana muswati osekorige ichi county chikora una baswati ichite ine amagendero naro engati yesiro ya nyareko bagikobekwa no muteneri w'abaswati ya county ya Nyamira umuske Jerusha Mumanyi kweneki na nsege tabo kia National Affirmative Action Fund ko nyarare ko bakawikira abamenyi akorwa seskuru yesekendeli ya guche yegotoka ase wodi ya Bosamaro ase bunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira kingo reporter ya Nsoko TV riedra Rike Steven Embonde Mimano murikito Steven Nyarikito goskabosyo mancho murigari ase county ya Kisibono ekiombe kya Manyagetinge Heritage Council bakorogwa n'umurayobo George Nyakundi nigoritiko rero baikira na ase tureti yabangire no mugambi bwensemo ya majoge basi egotoka ase bunge abo machoge chache ase bono basomirie una chinchira cyokurenda na bwego gokegenderia ekegusi egati yabari baikirana nigo bono babwatoka bosemi gocha 7 inchi buna chinchira chingi yababwente kobeka ukinia ekegusi egati yabari banyora obosemi obo nigo bono bagokeire umuroberi oyo nagotumanya murikito Petuel Machine nyagitari ampima mbwana the clinic igo mugambi mbiamono nase tureti yariganetiwe n'umugambi Evanson Onyimbo gwekinyarukia majoge basi Evanson Onyimbo ime yensemo yegetonto egodia majoge basi bunge mu machuge chache county ya Kisii iri gusanga n'abananchi emechando ebatungetie aigani getureti yekiombe kya Manyagetinge Heritage Council kurawa na Sir George Nyakundi arabaga kabe kegusi gusanga igoro yo goitona ekegusi twagambeire igoro yo bogambi bwo mugusi twakwanire obotenenku bwo mugusi naende twakorere ekegusi gito sobogare ekegusi nelinani naende ngibwata mangana amaya alia yokoleto morembe sensemo yaito ya gusi amangana yokogayana amangana yokoleto bwamo ogosanga no gosonsorana ntobwati boiti gosebo bisa koleta bubisa ntobwati chikoti chiri chiko atana n'abantu baito lakini ntu igotokoleta abantamo okwanekerekyo nigo Sir George aborire mwamugusi wanchana nakobeko morembe chinga kichionsi nainde togotebia mwamugusiga intubu na Mwanyagetinge ntuno abantu abamo goika twanchane toreto morembe wansira siko gari sitomenyete gari nka tukine mpaka toikense ngima omugusi no muntu mungaini na ngwakira abantu jivoito otoletaga mwaroche omochivu omongino oletetaga semia bangina bamwe abo bonspi paka bangina baganchirana na betwikire gutwete liabo na bono igatwachirega ase twabwatiranire boibi bwechi gwayanchira stima guchiga twagayanira manganaya na gwansira bono gochibosio ntogende orogendo oromo n'abantu baito bomachoge abagambi bakorawa na Onyimbo nigo bagokira mahorokereria yo ari ayengencho muno gocha 7 inchi bensemeyo ndengwakira agekundi kiga kia Mwanyagetinge ng'ambuya mono asenge enjo yo gwancha gocha kosemia abantu bane na andi ritukuliare twasomi gwa mangana mange anda yare ayakonye ebigori byeito birigo chimotu asiri tukolia rero twanyorire kuorokereri gunga obugambi na kibokoba abantu baito na kibakore binto koru inko chakiraga alinka na ande
abantaba ke bagwene tugusikabna abagane tugusika abantaba nene na ande egento kende kere tuoro keri tugiya rero nkeri kia omwando bwo mugusi bintu mbira abantu baitu batamanyete lakini rero tuamanyire omwando oito bwabagusi buno renge no konyoma ngakikwarenge na ande na kibintu byare kogenda kurwabu twabwate public barasa eitwa abachointi n'abamintu bakurumwanya getinge basomiri abantu baita mangana maya twagokire singe mangana yechimbe bado chandira obisi banyakwaneire buya asokobete bikone batokonyanire igonko baseminga nande ngakiende mwanya getinge totale moto tale binyuru mosemi abantu baito bamanyeke gusi boigo asensemo y'abakwaneri n'aborokereria bumoigoyo bakoraga nero mugaka Otenyo na boigo mugaka Munguru nigo baereiro bya bogosonsorana na wanchana ero kwenekinga amba usingo kinabare amo nje no Otenyo no yobwogendi no yomobo orenge bwo mworokereria ase aigatwarenge asumuga abagambi barengarro n'abantu barengarro awao amangana manene norokereria naringa abantu baito batige gokora amamocho ali bagokora buno bono mbakora kimuma mbaba baiti mbaba bakoragereria abantu babasobwango mbaba bakorama abantu babo ikyara baisokora yonsi arakane godukonyara abantu abasaliku asama tukagocha togotebanga mogusi boronge tari kobogoreria kyoge mogusi omwabo amatimo mogusi agatwarire nabere elimo lyabo twali chikoriginga byaretere bana nerinde ndiabo bisa na ansara mogusi tarenge korasa muntu omwabo omogusi no muntu bwo morembe nonye nekere serikali ngochikonyora mwaka 82 wose oyonde moyi gatamerete ganyari bali no morembe orenge gusi nense yo morembe asibone serikali yaburiwe bosira babwatani abo eryo kweneke abantu tibari kwebaike gusi aya mwakwande asobwenye mwanyagitingari koigura mataba kuigwa nigo mugusio itwari guturika mwata samire mangana mange ayandi undiko nyata manyitibune ke guriegeke nkiaya igwa egento nchenko basabira mwanye sirikale itondiri ari gwanja ebae amaguta mugutarira ikiagera chigari chini egari mokorina ne yamaguta ikina kie sirikale yari kuwanja gusira nese yarenge egera amario manake abagambi baito banyoro obuororo asokurara Reporter ya Ensoko TV kuroiga Majoge basi county ya Kisii Chempethuel Machini Yabano murikito Pethuel Machini tuguskabosyo mwanchu murigereria abamenye kuru asekenyoro Kenya Nsiongo yegotoka se sub location ya Gekonge ward ya Bokeira ibunge North Mogirange county ya Nyamira nigabona batwara igikaro ya bunge la mwananchi ya Sensemeyo erikoringoria obokoreri bwa barayibabo abayigo negati ya magendro hari banyare ko bagwikirania hase banyare ko bakomochia abarayabo asokobata ugotabayenekeria amagendro ao hanemono ukubekwa westima eyo hekero boyigo bamochire hegati ya abarayibanda hasogotayenekia kore machipara bakorogwa no murayobo Amos Maraga niko bono abamenye abo baereire emechando bagwetera buna usibuna banyare ko bagosaba abarayabo bayenekie kobeka amagendro ribagaria bosyo muri kito Steven Nyariki namange gurekerero kia abantu banyansi ngorogoroga iga transforma teyo igo mwesimi wanya mukando nsi esole eketari gendo togo gosaba egwachitege kongero goraoga okabatengo baletero transforma inseje wikia yemo twakoire ondo request Kenya Power rugoroga ali babaletere transforma ga na ende toira nega twakikise transforma ya chire ekitari gendo togo gosaba mweshimiwa ebirere bitika bibo ikere byabantu banyansiongo mbakomenya musunte ime nande bagete kura buna bakyo manga bagete na barabwe kureri bagetari nero yagetuge konge obabekero omorero enyagetari erogoroga eretwa maliogo gavana ngwaronchi maliogo kwani kwa yakorera magwago senekere nyogo igeti osene chigari kwa igorete tuga okaronchi chibox bareterwa maliogo rogoroga igakonya bangi na babagotire batabwati magoro bagutarira igega muntu ndete no mwamsie omwamsie ntwa wakirite kura buya tokakwakera bona na bonge buna tata obwende kushikurekera omuntu lakini bona ndo isakori no amangana matanga
mwana matanga onyagocha noro mochango onyagotoma lakini sobo maate amatanga nwagotoka amatanga karabere sobo nwagotoka agokora kire gintu lakini rogoroga igapa gwete chinseme chiarari chia nyansiongo Bona na kinko menya ebarateyo nyagetari teyo esitima teyo bona mbotaka kiomoro chengo ikaranzira osomo jumbe naende egento ngira giatosumbuire abantu bage kongerera bakanire sero 200 bagotanga eyuenge no gotarana amagendra abo mubuko baki kware guancha obakora amagendero tigako basiringi 200 bakanire 200 kurukwa kabaete ntigo tokonya esimane yo mwa mupio koro kunyamuko tai babangina gusera bagaka bona agateba munangoletale ni transformer abekera abangine ni estima gotirimbo ka bantu bonse pie kenyoro gya nyansiongo ke konge ngima ntoraro ra mete torore mete go chikio manga mate gotirimbo ke ko be kuchistima toteba na kie miaka bane ya elire atwebete go sabano ncheri swali ndakobolie omugavana igoro ya Chinyagetari Enyagetari yaito kemunchugururugora ngokolere ngoigorwere lakini ne baba Nyagetari bagocha no ensa ine ambapo ineni office ya government obwente kosoa saa moja Mancho murigera soroboti orwo no to kwiro mutimo komo kego se studio ya Kabere Toskara se kagetari getambe korenanda sensemo ya Kabere to gendro go sangamange Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemerobeli yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya 5 asumucho monene o Nairobi. Ensoko TV oboroso womogusi. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televisheni Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662. Ekerendwali yakuibire chinguru kirali tukunesegi ekerwa ikirensinyo ogosemelia nkoro One Fit Health Center ninto mwali bomuchando.
Eretavia ne Dr. Kena Moses umunyagitari nachagete inyagitari ya Worldfit. Inyagitari ya Worldfit yachagete 2005 asumucho Karatina. Asinyagitari ya Worldfit nere inyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya Worldfit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaile. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndigunga international herbal medicine. Asinya litari yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya bobugate, mwekere njira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa mariogo. Anya kwa buli wo murembanisha ndwara chinko mubuno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nichiru ya Marigiti umuchishobo songo. Kuse tuakirisime asi number 0722 245763. Ekari ya kuruaria maroira ari complicated abaroira bagocha baruarte mono. Ekero ba chirege igoro ba irwa mariogo muroira ko ndokora matukato lakini ekero ba koira na rio wacha kora daktari ya kabere ya gatato bokonya aba buyenete. Hi my good people, this is Monchari from Monvai. Just to let you know, on Tuesday tutakuwa pale Oya Oya Show ndani ya Ensoko TV tukizungumza kuhusu vijana na biashara. Kuja tupige gumzo, kuja ujue Monvai ni nani, kuja ujue brand ya Monvai ilianza aje, meaning ya Monvai. So see you on Tuesday pale Oya Oya Show on Ensoko TV. See you on Tuesday. Eye Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Karibu sana mwancho murigeria sense mega ya kabere mesema ya kuru Ensoko ensa emo biamana soko gendrago sangana tunabona tokuskabosio asoro botro kubwatia ensemo yabamenyi be bunge ya Nyaribari cha county ya Kisii niko bona bagi keire chibura bure cyo cha negative ya sensemo ya Keumbu ase umukutano obwaterenetie ensemeria ya Linda Mwananchi bakorogo no mwakili Timothy Mbaka oyo boigo hore neganga yo guchakuria hekergo kyo bojumbe asensemo ya bunge yo nigatebire chibura bure cyo nigo bona chigendrete nabo chira chisako gendra nabo chira chekore Maria oborendi asaburire habarai babwaterane nabo igo bari babwateraneti wase ekyo kwimukirigo getambokero egetindikeri chiko itko yende getanga nitaito condemn amangana ari abete Kiumbu nande manya otabie familia ya Mapinduzi na rongo nyirwe pole asa amangana ibanya taka panyora aki nande mangana yiga tabasokoro kana Nyaribari chache igento gya kabire nitaito tabunanga chipare cha Nyaribari ndo chenga twa kwanere kana ilimo kwanere lakini ncha senkuruga ari tindo chipara none mebekirege nakitwa ko nentonyore pare emoga Teriko tayangambo betiga barosie ye ibeno nechinde lakini inturende patinyari gotunyura kandi bona mangana yiga aba tubwento gutwara like kwende cultural support y'abantu beito edinde tumanye nga chitabichinde nchiba sekonyara chikorokana because bona yiga like I think understand it kigende tege alafu nande tubwento kunyo gukonda semi kwende konya whatever one time na two time tego tokonya kende Gatorigia ideas na principles n'ibintu bibiri ndari go tuweti muchimoto so that tuata banga ki onye Nelson Nyamari onye Mwando Mbaka onye Mbirundo onye no Kengo Nyambana onye no ndubwensi ori utaito kobori inga kinkerengeri kyabwati kyo Nyaribari boronge ayina aronta eto Nyaribari tutware ekerenga tutware yani focus erinde tonyare ko chora abantu baranyare ko future umusangira kano rungu ya Linda Mwananchi kwenye bakorukuru musocho bagacha busongo bakwana ukikaroka ikabe ekaroki bosoku
ng'abamura baimogetie emete baimogetie amagena naende egento kia okuminara ng'abaka abasubati nabo barenge bagwata chigari amagena bakumisa abantu abasunente chigari bakaumia bakamwigwete oyo mukuru basinasirete bakabangene bechire gasareka na chuma nemo maite chire ko bakeumbu itikorikaba kabobe ikine ekoro kyo bosoko murayonde bwensi aida muri kuwana kibirengerero iteri enchira tubwende gutumeka atebanga watch abantu bakurukunga the inspector general police novisia DPP egente ke bagata serious abantu bari bakore ebintu ebiga na bari babaete chibesa ikera muna bari ntomaetenga bana bakumuka bashoje okoro ebintu biri banyemba bangiri abantu abangeta mangana ari bonse babwatu bari kotini iko nalitora nali abantu baramanya Kenya gaiga richi tugusikabosio mwancho morigeria soroboti ronde nigo ritkoria rero abaremi abo bakuru ase chitundu bari echichirense ye factory ye chaya ya kebirigo nabo igo eri yatombe banyara ko babagosiro ne chiratirichi abaremi echo kirachi ko bakonya gopima na korenga hechaya yabo nyuma batarachira gopima ase etundu bari erio usase eratirio mokarani erio kwene kiambari koiberwa chikiro amo nabakarani ase homoroberi uyo horagwa amo no musamaria homu yakuru ase county ya Nyamira nigekerekyo baereire buna nigo barabo babwatire eseginse yonsi gochia chi factory ase korende batagete komenta umuremi anyari ko bakakonyora engeria yaye korwase oboremi bwechaye muri kito Steven Nyariki namange yete karo yoki igaro karaki akobataga asentunda yende munende yamoyo kwene kinga umuremi ngosirware anena mona sekemeri igo yokorie kero kyo boseneta se county ya Nyamira moske Jeremia Migosi agendera kubwatuka chiratiri go chitundu bari ao ase bunge ya Kituma Saba na bogie bunge ya West Mogrango ya Nyamira mojeroji atiri yeto yare tagaiga bossa umushima Migosi akaraki oje gora bossa mocha manta ko batabinga abajangi chibesa mochikogorera tiri amasasi abali mindramo mushimwa Migosi unaro mungaine bodambe abagorera amasasi espea nararera tirima lakini ando bagorera espea ayarera tirima iga kaerire umorero mwarusi mwabekaya aya mwarusio mwayabeka iga mwagaraki ase tundu bari ya Nyaikuro T001 inse factory ya Tombe niga abaremi bagokere getambo kerogio kaywa chiratiri echo ase basabire nga nere bya bagitumeke bya nabari bakomochya ngachikire echo mbareta siasa Migosi muna torenteire manganaya chiratiri echi no twaro chebuya mono tukamanya ko yerenta nyimwanga rogoro erie kogenda Tombe naronka kunga abantu bagokeire tundu bari yani eratire ya Migosi rero abantu esichi aitire chikiro okopima onye 15 kwaro kopima egatonga nkira abantu bakorenda kwarora ngekigaro kimbugate kilo 20 ojuke tundu bari kwanyara kiro 10 ati kumuranje siasa tejese kiratire ya Migosi nande tigatoka ngora kere tundu bari erie gotaka tonyiro ngora ke era ande Nyamire ngima muntu ko baiwa obege tundu bali eguni osawo chibo cha ati ogenda narore no twasibukire asenginjo yo musimi bwa Migosi tinte gengera ta siasa mbe eke uya kira kituturu musigo onyo bokore kanu bore negira kirichecho twabeka baiga tumanya naki mbare bare buya kimoranje abalimi baito tobwate Migosi erinda atoretero bora bwo chimoto tairatiriro ka gochogotwa ne bingara atwe kurwa bisi yo moske Jeremia Migosi bakorawa no mokonyi oe Bonves Mungare ngekere kyo bereire ngabarabumba bwatse gende yonse na badirector bechae tu agenda Nyamira omukarani iragacha agatenera tire bakorogete agapima agarapima ekabata 13.4 eya Migosi ndibone na balemu eya Migosi akabata 13.0 eyo mukarani akabata 10.4 naendera tiriye tari muntu ekurwani nduaki no wana bokori kuna kento kirikwa busimo gondegeke na kiekyo wata kora wanda kwaego
ase tundubari ya Kebuko KB11 ULNC factory ya Kebirigo nigo boigo mogoko yoyo ene kiwa asebe gwa boigera tirienyi gatie tundubari ao ase wodi ya Bosamaro engwana yokora chwa chikiro igoro yerimi ase echae nigo boigo yagendere koreta riberera ritindi Engati enjere yemo ya Nyareko bage kwene kiwano yokurigekero kyobasereta se county ya Nyamira mwaskechere mia migosi kwene kinga kosira roboremi bwekemeri yechae na kwene kina omoremi bwekemeri yechae ngonyorare ngeri erieganeirie korwa ase kemeri ekyo korwa ase etundubari ya Nyaikuro hiyo gotoka nse ya factory ya Tombe ase wodi ya Magombo hiyo gotoka ase bunge ya Kituma Saweme county ya Nyamira. Kingo reporter ya Nsoko TV Rietera Nyariki Steven Embonde Chinga kiriberera rya gisiasa rigendrete kwenekiwa nigo bono hegati yabarai kurwa sorongo rwa gusi bagandrete gwesokia na kugikiria hebikore bya basae gutumikwa habobe heriyo korenta chibura buru hase egati yemesangerekano okwana no yokoriye kerogo kebo governor me county ya Kisii mwaziri mukuru wa Chisemi Ezekiel Mashogu mwanasiasa Umingo Magara hamuno mwakili Cliff Ombeta nigo bono bagandria serikali gotingia oborendi hase kira omokenya Tegetoko ba tebya abantu baitu bagusimba roche ubuchambashi bwasoire kerase abana baitu bagutumika asenjerembe kuna mangana abakishu keumbu bajikurwania bande mpaka ekareta maafa ekareta makweri yoyo muito ukuru kwa Vincent Osiemo mapinduzi alina mangana tabone teko korekana kiagara wanya toko ligi chukura wanya toko ligi borai igaturi asenjera y'ubororo asenjera y'amashikani tari enjera yo guitanania maninga mutu asento mpaka bono igo bali bakorete kitendeke egento byo gukumingeri ngambara bwatu mpaka bono toko bolinga eserikali ira atua abantu abo bwatu bayirukoti tu asepati ya Jubilee gato egene tomorembe naende tokegena nge serikali irone bwende tego provide security asekero mwananchi asekero yo muito lakini bono asekerete serikali yanse korekananga egekungana pamoja na bali bali bago naende ganderere igo bono gotanga kero umuntu erigeri security yae igiye kujikoleta toto kio sikiagera yeguikeke wange ekyo n'abantu guitana kinungu abantu guitana emioro abu asetute bwene tiguika togendete kuburia serikali nga tobatari tigaba shikali bakole gasi ya biru bwenerete uchunga maisha y'abantu kiagara tugutiga enamune yega nderete nga abantu bagusaga no mugaso igoro ibono mtoto ni security au wananchi bagujikurwa n'abanyana asabanya atuulizi kwa kupembeleza. It is our right, imeweka katika katiba yetu, lazima kila mtu apate haki yake. Haki ya mwingine inaisha pale yangu inaanzia. Na serikali inapoangalia mambo yakitendeka namna hii ni kama kucheza na moto. Na sijui kwa nini na hii maneno yote is we say the buck stops with the head of state, Honorable Dr. William Samoei Ruto. A man who has gone to school, he knows what is right to do. He wrote on a promise of not using state organs and saying to punish people. Lakini ameenda akaona kwamba umekuwa utamu kugandamiza watu, and I'm telling them, if there is no pressure, no intimidation, nothing can stop an idea whose time has come. Kenyans have suffered sufficiently, and I want to remind all of them, Samoei Ruto, kwamba there's been a canon of Hague. Hague is not closed. We never signed off the Hague Statute. This thing is like playing with fire. Why? Because they're being protected by the same system that we expect to protect everyone. You saw what happened to Ososi in Kisumu. You saw what happened to the Mapinduzi in Kiambu. You saw what happened to the security team for the governor for what is his name? Kangata.
This is what is happening. You are seeing what is happening even in Bonchari right now. You can see what is happening all over. All those people, the moment they are arrested, what happens? They come out, they are bailed out. Why? Because the system is not being strict on people who are pro-government. If this is what is going to go on, remember one thing, that anybody who is in power and using this system to protect himself and insulate himself and to harm other people, when you are out of that place, when you are out of that power, do you expect to be protected? Komiti etendrete chimbwa hase ekiombe kyobo chori ne chimbe bega Kenya kia IEBC ya sukuri bosio ekina nkyo mujumbe wensemo bunge ya Nakuru Town East David Gikaria ekyo kia mubodie konyara koba kago kitanyara koba kego korekana rero haine kibunango ikare bosio bwe komiti yorit koria ankyo chinsa isato chamambia Gikaria nigo bono akagire kubwatoka chinkwana chugo segeta chisegya sensemo bunge ya Olkalau aigama iga yomo bungo yo gutuma homokonyo ye na boigo homwakili ye uika bosio bwe komiti yo asomo wakili anyara kobaga goteba IEBC tia mwariganetie boikirano homobungo yo boiga sebono batebe nigo aruete hase bono niboseni garwarite hase bono asaba komiti yo chingaki anyara kobaga kuyarigane gochikirana bosio bwe komiti yo. The fourth strand upon which the Council for Honorable Gikaria premised his application for adjournment is that the evidence to be relied upon or to be served upon him. Indeed, this was done. Regrettably, the email that was used, we have just been informed, that is no longer in use by the Honorable Member of Parliament. Article 50 grants every accused person the unfettered right to a fair hearing. Article 47 equally reinforces this by demanding that there must be fair administrative action. As a committee, we operate strictly within the law. And where the rights of any individual is about to be trampled upon, we must bend over backwards to accommodate that particular request. It is therefore the decision of this committee that on that basis alone, and I emphasize, on that basis alone, it has been decided that these proceedings will adjourn until tomorrow morning at 9 a.m. on the dot, that the Honorable Member may present himself so that these proceedings may commence. For emphasis, the only ground upon which this adjournment is being granted is to grant the Honorable Member the last chance to get his day before this committee, and this is predicated on Article 50 and Article 47 and all other enabling provisions of the law. On that basis, therefore, ladies and gentlemen, we adjourn, and this matter will proceed tomorrow, 9 a.m., right here. Council will be served, since it's now on record, you'll be served, particularly with this one document, which is the evidence that we rely upon, you'll be served, and together with what was served to your client, so that tomorrow there is no reason whatsoever why we should not proceed. Please be reminded that election matters are time sensitive, and we cannot afford to dilly-dally where we have done our work right. In this case, we grant you the space. Togoskabosio habamenyi kuruase location ya Itibo imeye ward ya North ward ya ensemo ibunge ya North Mugirange County Nyamira niko bono bagi kairie hege kore hase abaibi bagenda chinsa cyabo tukona gosaria etaya yabe kwa senya gitari ya nyabunge hege chini eyo hegokonya habamenyi bensemeyo abagambi bensemeyo niko bono barure egekuro gocha se baria bakubwaterana na gosaria amagendero anyareko bagakore ntwa 7 inchi korengana no MMC ebwensemeyo Lamek Onya ncha nigo bono arire eira yogochia koira egetambokero na kubeka hemerobero iri kwene Kenya gitari yonko gendrere abwase boigo arurege kurege tin na gote na chikone kyang abakagirwa habane getie egakorekyo nkobekwa bari byara nasinginjo abantu bachina ndebe taya konye omwesi migwa bigitegora yesensa egoja yo kamara goba
na ande mambi yarima na ona bangina no bakone ibintu nsaiga echiro kaiga sege chini kaiga wono muntu na bajete kaiga akabwate egwerende tayeyi akaiba akaira wono tosinyire bino na magenda tutege tokorerwa gusino bubi na ande bagenda tokochana sege chini se mwesi migwite na ne korosi na ande bone kera abantu bagwansa kuiba bono kaitokora liko chibona ekiagera egente yokorwa bubi bogikiriwe esengenjo yogotoure taya konyana ande nane yatubekeire konyeto chandegete ntobwati bora bugaiga etorege sunteime chinsa toko mnyokanisa kera twarure chichaime sambi na toko sieke biashara twanyana siringi 10 twanda gokonyera abana bone taya yache tekaibwa amache tobwatega iga torigereti ngabone gento getigalta amacha no 5 iberu tole bono ntoko manyanga ne sora babimete next toko sabe serikali etokonya echunguze abanda ukibaratoke bairori watwa omugambe Pius Jorget Nyanaro itiborocation ntwaigwe report etaya ye monesirete korwa igonto gendete kunyirigia na enda bana inji batotebiri buna echiete kunyibwati tole ntogo chigwanja ebinto byabekirwa asi chibesi cha serikali bikorerwe omochieso na ende bisaligwe asa marieta ngoro kulamex kwea onyanja manyekanete buna nyakianga osenana mambingo cha turega tuigore para ya bweri patino tocha gochakire getieke tuisaranse tochore committee a board igonde bwensi oragani interim board ekora egocha gochaka korani nyagetari ne committee ne board ya mache eye koinishua mache na kiako roberguga egechini erinda abantu banyore erinde totware omochoko no morembe iga mpaka ritukongo cha koreto mugavana n'abanyagetari kere nyagetari yego cha gochaka gokora emiremo igo bono biasara binde byose birema na bisuspend ria serituko ria rero inche n'abagambi bane rituko ria mambi ngobwata toro moibi nase chigosori bono mwanchu murigeria hetimu ya Migori FC yanyara kwegwa ekiegwa kurwase umurai bwense William Ruto maiga yobubu bwa base league ya National Super League asebono homoigo yo hokorekana imenyomba yoburai haiga somuchi o Nairobi umurai bwense niko bona atogiri hetimu iyo hase naboigo kuba akirambu ya sokobeka omukia oyo nyara koenekia hase chigosori chabo boigo umurai bwense niko arireira yogochia gosira abagosori bense ya Kenya eri banyara ko babako gendera ko ya ensi ya Kenya obonyankongo hasense muye chigosori muri kitwe na mura namange una enchera yogosire biegwa asabasai ime ya Kenya umurai wense omuske William Ruto wariganirie abarai amona bake nkoyo betimu ya Migori Youth FC asinyumba y'ubwambi igaigo mocho Nairobi abo batire ngasi gocheli yenene yenkoyo yense ya Kenya FKF SportPesa Premier League magega yogokura batangani ase league ya National Super League NSL amatuko abwa ngoiga kukwane kerekyo umurai bwense obakeire mbuya abakinko yabo asomukyobo oyo obaireire obobui ase abaire kewa giebasi inaboigo atogirie abakinkoyo ya Harambee Starlet. I want to say congratulations. Success does not just come. It takes a lot of effort, a lot of planning, working hard, working smart, and therefore, as you graduate now to Premier League, your assignment becomes even better. You have made me very proud that today I am not only handing over a bus to you, but I am handing over a bus to the Super League champions. Just yesterday, to demonstrate our prowess in sports, yesterday, Harambee Starlets qualified for the World Cup. You know, one more step to show that we are making strides as a country
in the space that we are known for. Omurai wense boigo nigaburirie kambani ya korondo ya Mozart igusira abakenko yabo boigo asakwaneire baria bakorora buna obwagachi bwebiti by'ekigosori tarigento kingencho. I want to encourage our good friends Mozart to help you. I will speak to the management to see whether they can enhance their sponsorship. Many people have been asking me whether putting up stadia is a priority. I want to ask those people who are asking me whether stadia construction is a priority to ask the young people of Kenya that question. You will get the right answer. Omentire buna obwagachi bwebiti ime ya migori boigo ni chinsemo chinde nenchera yemo yogosegeta basai wesokya ase chigosori na gokorense ya Kenya koba enambe yemo ase chigosori. With stadia we build in every part of Kenya, we will begin to inspire more young people to step forward, sportsmen, athletes, footballers, and other games who will come forward and take their rightful space and be the sporting nation that we are. Omugavana omigori Ochilo Ayako boigo nabateneneri bekerabukia Migori Youth FC bamwakire omoskeruto mbuyemono enene ase okubasira ne basi nobwagachi bwegeti na kumusaba otokekero kya mamereraniabo ekyagera yarorekanire buna nigare negesio kyobubui bwabo. Migori County is very, very grateful to you, Your Excellency, when we approached you and requested you to help us construct a stadium in Migori County. We were actually ashamed of ourselves because we didn't have one. Homa Bay had theirs and they named it Raila Odinga. Kisii had theirs, Siaya and Kisumu. Na I think your motivation imechangia sana. Ukiona basi mpya hapa imesimama hapa wakati tumesikia kuna gari inakuja, vijana wamefurahia sana na wamejituma. To me as a captain, I'm very happy, Mr. President. You have been with us since we started this our competition. And Mr. President, it seems that you have been our kismat this season. As we want to start our season 2026-2027 in our Kenya Premier League, I may also request to be with us. We are able to do it. Thank you. Koriboteria ATV Yansoko, Erieta Nedna Mora. Toskaso busia sorbot ronde eskuru ya secondary ya highway na bubono bararigwe koba abanyankongo bechigosori cy'umupira bwa magoro hase orogongorwa Nairobi na sebono baina chire ticket go chigosoa hase chigosori cha Nationals maiga yo kuyikora eskuru ya Upper Hill chigori inye ase isato wetera senchera yechi penalty maiga ye gosori yo koera makari yo gotanyonsania egori neba ni gobono chigosori cha Nationals cyo chira chiekonekiwa umwako yega chira korekana somuchi otika imeye county ya Kiambu gochakira chitari kemeronge bere na isano na isato chomotinyo iga muri kito Daniel Omwaga na mange omogoko echengo amonetengo nigo yanali skuru ya Jamhuri High School magaga ya skuru ya Highway Secondary kwenye titora ya skuru ya Upper Hill gweterenchera yechi penalty magaga ya gosori yeju ye finali mupira bwenko yechi secondary yorogongo rwa Nairobi kwera makari gotanyonsani goli ende yonsi egosori yabwate liberali nene na yarenge ntindikerage okwana negeteseni Egien Soko TV AMA sayemo kurega serekyo omwara kyabwe timu eyo ningobona abekiretene ninga eganga yabe nene gochia ko bwege kombe y'ekigosori gya Afrika ya mocha. Kwa majina naitwa Duncan Mwaura, a teacher at Highway and a coach of our national under 23 deaf team. Tumesema the game has been well. Tumejaribu na kiona jana the weather was a bit wet. Tulijaribu, we created more chances than today. And we said today we'll come and try. We have a tall target. Our target is to bring home the East African trophy, which is in Morogoro. Still, we have a lot to do, and we are going to do that. And we promise the people here
Umurendie gori ibwe skuru ya Highway uyonere bworoke umanyi bwaje bwa igoro mono bugosema umupira umubwekano bweke baki mutansuru nigonere amwakire nyasaye mbuya mono na kulie ira yo gucha kugendera gukora buya. Jina ni Freddy Baba. Hiyo game yenyewe tumecheza imekuwa poa, tough kiasi lakini tumemanage kuinua winners. Nashukuru God. Tupatane nationals. Jana usiku ni kama nilikuwa nimeota atapiga hiyo side na niliota tu hiyo. Ikaenda hiyo na Mungu tu amenionekania. Nipeleka shule nationals grade 10. Bono aboroki abe skuru eyo nigo besokiri maiso marore na kobatogia aboroki wababo aso kworoki gosorie nkononoku na konyititora skuru ya hapa ili asebono baenekiri okwegena kwababuna goikabake bwege kombe kiria gya Afrika ya mocha na kwene kibuna omokiyo babwa megerio no roba chonononirie egoika asekerenge kyo. Smairi, a teacher at Highway. I'm a sports person and I'm grateful for today. It's been a long journey, but Highway are champions. And we are looking forward. This year, we are aiming to go to Morogoro in Tanzania, where we were aiming to get our Fiesta trophy back to the country. Today, the boys displayed a very good game. We are going to correct one or two things, and we are looking forward for a better game, come at the nationals and experience good football. Football made in Highway. Njasa Marieta, Ngoro Freda Buga, team manager, Highway Secondary School. Mupira tuachesire vichana mupira mkongo wake lakini tuaratemire. We have been doing preparations. We expected some sub competition, so we expected some tough competition from Upper. They have really come forward, but still our boys were also good as well. That's why we are able to emerge winners. Yes. Aboroki bwa kuru skuru ya Jamhuri High School yareganetie kigosori ekyo nigobono banyatogire skuru ya Highway asobobuyobwo na kobaganelio bobui asekerengo keria agiechi nationals. Majina ni Alvin Mtua, Jamhuri High School from 3 Oxford. The game was nice. Tulikuwa expect Highway tashinda and it has made us proud. Yeah. Wish them all the best. They perform poa. Pia wakienda huko na shop pia tunawasupport. Bono yabeire bene inge skuru ya Highway Secondary School korumbara barine parene ya Mombasa Road na babwi bege kombe ekichi skuru ye secondary umupira bwenkoyo game mechio Nairobi asebono bawochi kwakirisha county ya Nairobi asichigoso chechi nationals echira connecta kutakira chitariki 27 tochi motinyo iga ese county mbarambare county ya Kiambu asebono amaisonsi kurese county yiga aregeti skuru ye ekera 18 yangongo bande bune skuru area ya Kakamega High School Kene mono buna the Green Commandos kuru SSM area Western aboigo eskuru area ya St Mary's yala kuyorogongoro lya Rwanyanza ine eskuru ye inse yabakocha babo bawechiete nkuma nechiko gendera kulikie umugano na kwimuke kombe egiye national simeyense ya Kenya anene ekereganga yabo no gochia kunachire tigiti chikoso cha Afrika ya mochago se East Africa. Ingeripoteria egeteseni igien Soko TV chikoso n'abanyangongo korugaiga asegesero ogia Jamhuri High School mbarambare no mochio Nairobi eretaria nego nkoro kwa Daniel Omwaga Omwerio bwemesa yama yakuru ensoko ensa eyamo ndoche dakika yamo yabutukirigoro ichinsa ibire chia bono botuko nche nkuru kwa Clinton Ndigi asiri bagaria Felistas Kabendi Deborah Mwenesi na Barnabas Sondari kuru ase studio ya kabire nche nkuru kwa Clinton Ndigi tomera na sembe na Ndigi koroga chinsa isato asemesa yama yakuru ensoko tunyara ko batukumulekera hali ya enekiwa